isteach go dtí Saol Scríbhneora. Inniu tá mé ag caint le príomhscríbhneoir próis na Gaeilge, Alan Titley, as Corcaigh ó dhúchas ach tá ina chónaí i mBleá Cliath le blianta fada. Alan, céad fáilte romhat. Go raibh maith agat, a Mhíchíl. Dá gcuirfinn ceist amháin simplí ort, nó b'fhéidir ceist deacair, cé hé Alan Titley nó an bhfuil fhios a'd cé é féin? Tá mé ag iarraidh fós é sin a fháil amach. Tá's agat an rud a deirtí fé daoine fadó sna seascaidí nuair a bhíos ag teacht in inmhe, daoine ag iarraidh a fháilt amach cérbh iad féin, finding themselves mar a deirtear sa Bhéarla. Agus bhí agallamh a chur ormsa dá bhfaighinn amach cé mé féin ná beadh aon duine ann. Ach sa chás seo, níl fhios agam le fírinne ach go díreach gur tháinig ann dúinn go léir, agus saghas timpist ghlan is ea é sin, timpist tá's agat na milliúin agus na billiúin agus na trilliúin seans gur tusa a thiocfadh ar an saol seachas an duine seo sin a bheadh in aice leat. Ach dá bhrí sin, de freagra na ceiste sin, nach bhfuil fhios agam. Cén áit a rugadh go díreach thú agus glacaim leis nach le Gaeilge a tógadh thú? Ní le Gaeilge a tógadh mé i gcathair Chorcaí, ar Shráid na Dúghlaise, crosbhóthar na Dúghlaise, gar do Chrosa Túrnaera, más ceadmhach é sin a chur air. Dá bhrí sin, ar imeall na cathrach ag an am, cé go bhfuil sé slogtha ag an gcathair fé seo, ach níl Corcaigh chomh mór agus a shíleann daoine dob fhéidir siúl isteach go lár na cathrach laistigh de 15 nóiméad nó mar sin, rud a dheineas go minic, rud a dheineas rómhinic b'fhéidir, agus mar sin dó. Ach do b'as, fuaireas amach i bhfad i bhfad aníos ann nuair a tháinig na ceisteanna fén daonáireamh amach go raibh Gaeilge ag mo sheanathair agus is dócha ag mo sheanamháthair i gCuan Chorcaí 12 mhíle ón gcathair agus bhí go leor focal Gaeilge ag ag mo mháthair tríd an gcaint, ag mo sheanamháthair tríd an gcaint. Ní raibh aon aithne agam ar mo sheanathair mar fuair sé bás nuair a bhí mo mháthair óg go maith. Ach ar an dtaobh eile, an taobh Titley den scéal, ní raibh sé sin amhlaidh in aon chor. Ba Shasanach nó ón mBreatain Bheag nó ar imeall na Breataine Bige d'athair m'athar agus tá a leithéid d'áit ann, tá baile beag darb ainm Titley ar imeall Hereford agus agus Sasana agus an Bhreatain Bheag. Tá sé ann i gcónaí. Tá peictiúirí feicthe agam dó, ní rabhas fós ann. Níl ann ach tigh tábhairne, caidéal agus n'fheadar cad eile, b'fhéidir séipéal agus mar sin dó. Agus ba fhear é siúd a bhí ina mhairnéalach agus tharla gur thuirling sé i gCorcaigh agus do b'as oirthear Chorcaí do mo mháthair. Dúirt m'athair liom as ceantar Eochaille dá hathair sise agus glacaim leis gur Gaeilge ansan chomh maith. Ach b'é rud a bhí ann ná gur cuireadh ar scoil mé in scoil ina raibh an Ghaeilge á theagasc mar go raibh na hábhair scoile á dteagasc trí Ghaeilge agus trí Bhéarla. Ní scoil lán-Ghaeilge agus ní scoil lán-Bhéarla a bhí ann. Agus cé gur scoil mhór i lár na cathrach a bhí ann, Scoil Chríost Rí, mar a deirim, is dheineamar tíreolas, matamaitic, stair, dheineamar iad san go léir trí Ghaeilge. Dá bhrí sin, is cuimhin liom go raibh Gaeilge agam nuair a bhíos an-óg, nó sin an tslí a fhéachaimse air le fírinne, bhíos chúig, sé mbliana d'aois agus bhí, bhíos compordach go maith sa Ghaeilge. Agus bhí, so bhí cion a'd ar an teanga ón tús mar sin, ní raibh aon, ní raibh aon námhaid a'd don teanga ná tada mar sin. Ní raibh, agus is dóigh gur rud réasúnta nádúrtha a bhí ann agus is dóigh gur mar sin a bhí sé ag gach éinne eile sa rang agus cuimhnigh go raibh tuairim is breis agus scór go leith, trí scór go leith daoine sa rang, 77 is cuimhin liom a bhí i rang 2, 3, 4, 5 nuair a bhíomar ar scoil. N'fheadar conas mar a d'fhoghlaimíomar rud ar bith. Agus ghlacamar leis gur cuid den saol dob ea é sin agus ní raibh col ag éinne in aon chor. Má bhí col ar bith ag na daoine is ina dhiaidh san nuair a thosnaigh cúrsaí idéolaíochta agus cúrsaí staire agus cúrsaí cainte agus mar sin dó. Ach fiú sa mheánscoil arís, Coláiste Chríost Rí, scoil chéanna ina raibh Micheál Martin agus ina raibh Heffernan an siúlóir agus agus go leor leor daoine neamhcháiliúla eile mar a déarfá agus bhí Gaeilge den scoth ansan sa scoil agus arís is scoil leath-Ghaeilge leath-Bhéarla a smaoiníos i gcónaí gur tuairim iontach dob ea é sin gur deineadh eolaíocht mar shampla trí Bhéarla, deineadh na hábhair eile a bheag nó a mhór trí Ghaeilge agus just ghlacamar lena leithéid sin. Ina dhiaidh sin chuaigh tú ag Ollscoil Chorcaí, ab ea? Níorbh ea in aon chor. Chuas go dtí Coláiste Phádraig mar mhac léinn le mé a oiliúint mar bhunmhúinteoir. Agus an cheist arís cuirtear nuair a dheineas an Ardteistiméireacht. Siar sa bhliain 1965, agus deirim é seo le daoine go minic, cé go bhfuil an chuma air gur inné domsa é sin, níor chuaigh ach tuairim is 22% d'aos ár linne go dtí leibhéal na hArdteistiméireachta. Dá bhrí sin, ba eisceachtaí sinn ar fad. Go deimhin, ba eisceachtaí sinn dul ar an meánscoil. Ní raibh, ní théadh mórán daoine ar an meánscoil ag an am. Agus nuair a bhíomar ag teacht chun deiridh na scolaíochta, na tréimhse sin, bhí an cheist le cur, bhuel, cad a dhéanfaimis agus mar sin dó. Agus bhí, níor chuaigh ach beagán daoine ach an dream go rabhas cairdiúil leo, bhíodar ag dul go dtí UCC. Ach mé féin agus Pat Butler, Pádraig de Buitléir a dhein scannáin go leor ina dhiaidh san, ar chúis éigin ná tuigim go hiomlán, dúramar, nílimid ag dul go UCC, táimid chun rud éigin eile a dhéanamh. Agus dúramar, táimid chun a bheith inár mbunmhúinteoirí. Agus ar shlí, Ní raibh fhios againn conas a dhéanfaimis é sin. B'éigean dúinn an t-eolas a fháil ó dhuine, ó mhúinteoir a bhí ina bhunmhúinteoir tráth. Fuaireamar amach go raibh a leithéid d'áit as Coláiste Phádraig ann agus is ann a chuamair agus caithfear a rá, ó thaobh na Gaeilge agus ó thaobh go leor rudaí eile, b'é an t-oideachas ab fhearr dá bhfuaireas riamh, sa mhéid is go raibh go leor leor cainteoirí dúchais Gaeilge as Tír Chonaill, as Maigh Eo, as Conamara, as Contae na Mí, as Ciarraí, as Corcaigh, ón Rinn, bhíodar go léir ann, scata mór díobh ann, agus murach san, dá mba rud é gur ghabhas go UCC, pé rud é, bhuel, uimhir a haon, do bheinn páirteach, b'fhéidir, le filí Innti, bheinn im fhile, seachas aon rud eile, agus is dócha gur, gur Gaelainn na Mumhan nó Gaelainn Chiarraí, diabhal sin agus olc, a bheadh agam, agus ná beadh puinn eolais ná aithne agam ar an gcuid eile den tír. Cé na léachtóirí i gColáiste Phádraig a chuaigh i bhfeidhm ort? Bhuel, bhí triúr go háirithe ó thaobh na Gaeilge, bhí daoine eile chomh maith céanna, ach gan amhras, Stiofán Ó hAmhracháin, ar laoch de mo chuidse do b'ea é, agus chaitheadh sé tamallacha tar éis na léachta ag caint le haon duine ar mhaith leis labhairt fé rud ar bith. Eoin Ó hAnluain a bhí ina léachtóir agus go raibh ana-shuim aige i gcúrsaí nualitríochta gan amhras, agus a thugadh isteach ábhair a bhí le foilsiú in Comhar, mar bhí sé ina eagarthóir ar Comhar san am, agus ábhar ná raibh ar an gcúrsa, agus ar ndóin ghoill sé sin ar dhaoine áirithe, ach do b'éigean dúinn a chur ina luí ar na daoine ar ghoill sé sin orthu go raibh sé sin i bhfad níos spéisiúla ná na rudaí a bhí ar an gcúrsa féin. Séamus Ó Mórdha, duine álainn uasal, fiánta ar fad, ar fad, ar fad, duine ciúin, béasach a bhí ina cheann roinne ina dhiaidh san nuair a ceapadh mise i mo léachtóir i gColáiste Phádraig. Ach bhí daoine eile chomh maith céanna, Micheál Ó Siúrtáin, Michael Jordan, athair Neil Jordan más féidir liom é a chur mar sin, a bhí ina léachtóir le hoideachas agus a bhíodh ag caint mar gheall ar oideachas ar fud an domhain, oideachas na Róimhe, oideachas na Gréige, oideachas na Síne, agus ba oscailt súl an-mhór dob ea sin. Agus bhí roinnt, roinnt daoine eile ach b'in iad na daoine ba thábhachtaí. Ach do chaithfinn a rá gurb é ba thábhachtaí, níorbh iad na múinteoirí dá fheabhas is mar a bhí siad, b'iad na, b'iad na mic léinn, na, na, na comhpháirtithe a bhí, a bhí linn ag an am. Agus bhí daoine, Bíodh is gur fiú faic é a bhain cáil fhear amach dóibh féin, Joe Toole a bhí ina sheanadóir i gceannas ar an INTO, John Carr a bhí ina ar an INTO mar a deirim ag an am san, roinnt Teachtaí Dála, Airí Rialtais, Pat Carey mar shampla, agus iad san ar fad. So sa mhéid sin, Joachim Loughrey a bhí ina sheanadóir, so bhí daoine mar a deirim a dhein bun sa tsaol ina dhiaidh san agus bhraitheas i gcónaí gur dream fé leith dob ea sinn ach ar ndóigh ceapann gach éinne é sin chomh maith céanna. An cuimhneach leat cén uair a thosaigh tú ag scríobh go cruthaíoch nó cén uair a scríobh tú an chéad phíosa? Bhuel, is cuimhin liom anois arís, os rud é gur luas gur dheineas an Ardteistiméireacht sa bhliain 1965, d'fhonn an tráth gur tháinig an teilifís, n'fheadar, 1960, 61, nuair a bhíos féinig sa mheánscoil, tosnú ar an meánscoil. Dá bhrí sin, bhí tréimhse ann nuair ná raibh teilifís ann. Bhí tréimhse ann ná raibh ann ach Radio Éireann agus dá bhrí sin is cuimhin liomsa go rabhas ag scríobh nuair a bhíos sa bhunscoil. Do scríobhinn cineál coimicí a bhí i gceist, mar greannáin the comics a bhíodh againn agus nuair ná bíodh faic eile agus an bháisteach ag gabháil steall orainn taobh amuigh den bhfuinneoig, do bhínn féin agus mo dhriotháir ag scríobh scéalta agus mar sin dó. Ach is dócha nár chuimhníos, is cuimhin liom chomh maith sa mheánscoil nuair a bhí rogha againn idir scéal a scríobh agus aiste a scríobh, do scríobhinn scéal de ghnáth. Ach is cineál timpiste a bhí ansan go bhféadfainn cineál bheith ag útamáil lena leithéid sin. Ach is cuimhin liom, is dóigh liom gur thosnaíos i gceart nuair a bhíos san Afraic ina dhiaidh san, tar éis dom Coláiste Phádraig a dh'fhágaint, b'é an chéad phost a bhí agam, de thimpiste ghlan, hiarradh orm dul amach chun na hAfraice, glacadh leis an gcuireadh. Bhíos ann nuair a bhí an cogadh ar siúl idir an Nigéir agus Biafra, mar a thugtar air, mar a thugtaí air ag an am. Agus an rud a tharla dhom ná, bhí, bhímis ag obair óna 7 ar maidin go dtí'n 1 a chlog agus bhí an lá go léir dúinn féin agus seachas bheith ag imirt peile agus dhéanas cúpla dráma a léiriú leis na, leis na daltaí a bhí ar scoil, thosnaíos ag scríobh agus an rud a dheineas-sa ná an rud a dhéanann gach aon scríbhneoir agus é ag tosnú, thosnaíos ag scríobh scéil mar gheall ar mhúinteoir óg Éireannach a tharla a bheith san Afraic agus cogadh ar siúl, is cineál scéal dírbheathaisnéisiúil a bhí ann. Ach sé rud a tharla ná na rudaí go raibh cur síos agam orthu, gur tharla siad san domsa, sé sin le rá, gabhadh mé, cuireadh i bpríosún mé, deineadh bagairt bháis orm, scata rudaí den tsaghas san, agus bhí sé sin go léir scríte agam ar roimh ré. Dá bhrí sin, shocraíos i bhfios nó i gan fhios dom féin ná scríobhfainnse a choíche ná go deo mar gheall orm féin agus ar go leor slite tá sin déanta agam agus scríobhas úrscéal eile mar sin mar gheall ar an Afraic ach ní mise a bhí ann ach muintir na hAfraice ar fad ach b'in í an uair gur thosnaíos i gceart is dóigh liom ar ábhar a scríobh agus níor stopas ó shin. Buíochas le Dia nár stop ach ar thosaigh tú ag scríobh i nGaeilge? Thosaíos ag scríobh i nGaeilge. Thosaíos ag scríobh i nGaeilge. An raibh sé deacair d'inchinn suas nó ar tháinig sé sin go nádúrtha leat tosú ag scríobh i nGaeilge? Tháinig sé go nádúrtha dhom mar is dóigh liom an chéad phíosa liom a scríobh, a foilsíodh riamh ná píosa a scríos nuair a bhíos i gColáiste Phádraig ins an iris Dóchas. Píosa bladair a bhí ann agus hiarradh orm é sin a dhéanamh. Agus ar ndóigh bhíomar páirteach i ndíospóireachtaí an t-am ar fad, bhíos i díospóireachtaí Gaeilge agus Béarla, agus tháinig sé sin nádúrtha go leor dhom. Ach mar a tharlaíonn sé nuair a bhíos san Afraic ní raibh agam ach 2 leabhar ag an am nuair thosnaíos, bhí An tOileánach agus bhí Amhráin nó Ceolta na nGael, leabhar amhránaíochta, agus bhíos, bhíos im bhall den Chlub Leabhar agus tháinig An tSraith ar Lár le Máirtín Ó Cadhain amach, Learaí Lios a' Phúca le Criostóir Ó Floinn agus Leabhar na Gaeilge agus bhíodar san nach mór de ghlanmheabhair agam mar ní raibh leabhartha de shaghas ar bith eile agam. Dá bhrí sin, tharla sé nádúrtha go leor go ndéanfainn sin ach arís tharla sé gur scríos píosa do Comhar nuair a bhíos ann mar gheall ar an gcogadh a d'fhoilsigh Eoin Ó hAnluain a bhí ina eagarthóir ar Comhar. Is léir gur chuala mé i bhfad ina dhiaidh san go raibh daoine go raibh sé mar phost acu aon rud a scríodh mar gheall ar an gcogadh i nGaeilge a aistriú agus fuaireas amach go raibh mo chuid litreacha á n-oscailt agus gabhadh mé agus cuireadh i bpríosún mé ach scéal fada é sin ná fuil fonn orm é a insint anois ach chonac, chonac, chonacsa daoine á marú, chonacsa saighdiúirí ag rith fiáin tríd an áit, chonacsa scata rudaí, abair, ná fuil, nach bhfuilim tagtha chun réitigh leo mé féin ar an dá ach b'é, b'é sin agus Coláiste Phádraig an t-oideachas ab fhearr ó thaobh oideachas saoil agus chomh maith leis sin ins an áit ina rabhas ins an Nigéir bhí comhluadar mór idirnáisiúnta, bhí gan amhras muintir na hAfraice go rabhas an-chairdiúil leo, na daoine áitiúil ach bhí Rúisigh, Sasanaigh, bhí Francaigh a d'éalaigh as an Ailgéir, bhí daoine as ó Mheiriceá Theas. So comhluadar mór idirnáisiúnta dob ea é agus thug sé sin oscailt súl an-mhór dhom chomh maith. Agus ar shlí bhí an t-ádh liom arís sa mhéid is gur gur bhraitheas i gcónaí gur chuireas an Eoraip díom agus nuair a tháinig mé ar ais bhíodh daoine ag caint ar an Eoraip, an Eoraip seo, an Eoraip siúd, an Eoraip siúd. Níl san Eoraip ach leithinis bheag de chuid an domhain mhóir agus braithim é sin i gcónaí. Ní bhraithim Eorpach ar shlí ar bith. Nuair a thosaigh tú ag scríobh, abair má tá smaoineamh agat, an mbíonn fhios agat ón tús gur gearrscéal a bheas ann nó úrscéal nó dráma mar tá tú ag plé le genres éagsúla? Yeah, bíonn fhios agam de ghnáth, is dóigh liom go bhfuil sé de mhíbhuntáiste agam go dtagann na smaointe chugam nach mór iomlán déanta. Tá sé aisteach é sin a rá agus ní chreideann daoine é sin. Ní hé ná bíonn obair le déanamh ina dhiaidh san, mar shampla an Fear Dána, an t-úrscéal mar gheall ar Bhrian Cholmáin Ó Dálaigh. B'éigean dom mórán taighde a dhéanamh ar an tríú haois déag in Éirinn, in Albain, go deimhin na Crosáidí, a leithéid sin, agus dheineas go leor d'Albain a shiúl agus go leor d'Éirinn a shiúl chun go bhfaighinn blas ar an scéal sin, mar a deirim. Ach tháinig an smaoineamh chugam réamhdhéanta. Lámh Láimh Eile, cineál scéinséir, scéal bleachtaireachta, tháinig sé chugam go léir in aon oíche amháin. Anois is duine mise a chodlaíonn gach aon oíche, is cuma cad a tharlóidh, dá mbeadh cogadh ar siúl taobh amuigh de théinn agus téim a chodladh. Ach an t-úrscéal seo just tháinig sé iomlán déanta, caibidil ar chaibidil, níor ghá dom aon obair a dhéanamh ach an rud a scrí. Agus nuair a bhíos ag gabháil do, cuir i gcás, leabhar Nóra Ní Anluain ina bhfuil 100 gearrscéal, Ní fhéadfainn na gearrscéalta a stop, bhí siad ag teacht chugam lá i ndiaidh lae, ach nuair a bhí 100 gearrscéal agam, stop na gearrscéalta a bheith ag teacht. Dá bhrí sin, ar shlí éigin, agus admhaím é seo, ní mise atá freagrach as na smaointe aisteacha buile a bhíonn agam, just tagann siad chugam. Ach dá bhrí sin, bíonn tuairim agam. Maidir le drámaí arís, is, tá sé san beagáinín difriúil agus ach an oiread leat féin, braithimse dá gceapfaimisne go bhféadfaí drámaí Gaeilge a fheiscint ar an stáitse, go scríobhfainnse i bhfad níos mó drámaí. Ach is de thimpiste a tharla go leor díobh san. Hiarradh orm cuid a scríobh, mar shampla dráma a bhí ar stáitse Amharclann na Mainistreach Luan Cásca 2016, An File. Hiarradh orm é sin, d'iarr Conradh na Gaeilge orm é sin a scríobh agus tharla nuair a bhíothas ag iarraidh orm é a scríobh go rabhas ag ól caife leis an mbeirt ana-dheas a d'iarr orm a dhéanamh agus de réir mar a bhí an caife á ól againn ar shráid ins an chaife in aice le siopa an Chonartha ar Shráid Fhearchair, bhí an bhí sé i mo chloigeann, bhí an rud go léir i mo chloigeann. Dúradh liom go gcaithfí dráma a scríobh do dhaoine óga, réasúnta óg, a bhainfeadh leis an Éirí Amach agus le cúrsaí cultúir i Conradh na Gaeilge agus tháinig sé chugam ar an gcuma san. So, sa mhéid sin, yeah, tagann na smaointe i gan fhios dom cad 's a rá. Agus an mbeadh na smaointe, an t-ábhar i bhfad ag dul timpeall do chloigeann, mar an mbeadh sé 2 mhí, mbeadh sé bliain, leathbhliain nó níos faide nó? Bheadh cuid acu ann fhad fhad an-fhad ar fad. Bhí, mar shampla, an fear dána i mo chloigeann ar feadh i bhfad cé nárbh fhios agam conas tabhairt fé, agus bhí an bhean feasa i mo chloigeann níos faide fós, sa mhéid is go raibh eolas agam ar na scéalta áirithe sin agus dá bhrí sin, mar a deirim, b'éigean iad a oibriú amach. Ach bhí an smaoineamh ann agus bhí fhios agam go gcaithfinn iad a scrí nó ní thabharfaidís aon tsíocháin dom. Ach bíonn scéalta a thagann chugat ar ala na huaire, tagann siad de splanc, just go díreach cosúil leis sin. So níl aon riail, ach an oiread le haon rud eile, níl aon riail ag baint leo ach go díreach go mbeadh an giúmar san ort. Mar shampla, agus tá scéinséir eile i mo chloigeann cosúil le Lámh Láimh Eile agus arís tháinig sé chugam oíche eile. Tá sé ar fad agam. Níl 'fhios agam an scríobh mé é, b'fhéidir nár scríobh go deo ach tá sé agam, ní bheadh le déanamh ach suí síos agus é a scríobh agus b'fhéidir go ndéanfainn ach dá ndéanfainn é sin bheadh an rud céanna á dhéanamh agam fé dhó agus bím ag iarraidh gan an rud céanna fé dhó a dhéanamh. Sin an t-aon, an t-aon, abair, chonstaic atá i mo dhiaidh, bím ag iarraidh rud nua a dhéanamh oiread agus is féidir sin a dhéanamh. Bhuel, sin rud a bhí mé ag dul a lua faoi do chuid úrscéalta, sé sin nár scríobh tú an t-úrscéal céanna faoi dhó riamh. Ní hamháin nach dtagann siad ó na haoiseanna céanna ach ní thagann siad fiú ó na tíortha céanna ná na críocha, ná na críocha céanna, cuid acu i Meiriceá, cuid acu in Éirinn, in Albain agus mar sin de. So is cineál d'aon ghnó é sin, ab ea? Is d'aon ghnó é sin sa mhéid is canathaobh go ndéanfá an rud céanna atá déanta agat cheana féin mar tá cuid eile den. Tá sé déanta ag, tá sé déanta ag John McGahern sna húrscéalta ar bhealach amháin, sé sin, cheithre, chúig sé úrscéal faoin bpobal céanna a bheag nó a mhór, dtuigeann tú? Ó yeah, ó, ó, is féidir a dhéanamh agus dúradh fé Mháire, fé Shéamus Ó Grianna, b'é an scéal céanna agus leaganacha an scéil céanna. Agus tá sé sin go breá más maith le duine sin a dhéanamh, déantar é agus má tá an t-ábhar san agat an t-am ar fad. Ach is saghas fionnachtana nó saghas tochailte a bhíonn in aon úrscéal chomh maith, nó in aon phíosa scríbhneoireachta, agus dá bhrí sin má tá an, má tá tú sásta go bhfuil sé sin spíonta agat, go bhfuil sé sin sniúchta agat, go bhfuil sé sin curtha díot agat, canathaobh go ndéanfá an rud céanna arís? Agus dá bhrí sin is saghas, mar a deirim, is turas fionnachtana domsa rud éigin a dhéanamh nár dheineas cheana. Agus arís, scríos roinnt scéalta do dhaoine óga agus b'é rud a tharla i gcás Amach, an chéad cheann a scríos, ná gur iarr Seosamh Ó Murchú orm, gur casadh orm é ar ócáid a bhain le Gaeilge. Tharla sé ar Áras an Uachtaráin a bhí sé, ar an tslí amach ón leithreas, an tslí go dtarlaíonn rudaí den tsaghas. Arsa Seosamh, dhéanfá an aistí seo, scríofá leabhar pháistí dúinn. Tháinig mé abhaile agus tháinig an scéal seo chugam agus b'in é mar a bhí agus láig agus cuid de na scéalta eile ach na scéalta do pháistí tá siad i bhfad éagsúil, scéal do mhadra, scéal mar An Chailín, agus scéal eile, cineál scéal eachtraíochta. Dá bhrí sin, is d'aon ghnó é sa mhéid is, abair, go bhfuil sé déanta agam agus go bhfuil fonn orm rudaí eile a thriail mar is dúshlán fút féin nó féin go leor den scríbhneoireacht. Sé sin le rá, má tá rud, nílim ag rá smachtaithe agam, ach má tá rud, rud amháin curtha díot agat, cén fáth go raghfá thar n-ais go dtí an áit chéanna? Braithim an rud céanna maidir le saghas cúrsaí taistil. Ní maith liom dul thar n-ais go dtí áiteanna a raibh mé cheana mar tá an domhan an-mhór. agus tá oiread san rudaí eile le déanamh. So sa mhéid sin, yeah, is d'aon ghnó é ach tá cúis leis. So braithim dá bhrí sin cineál nuair a scríobhann tú úrscéal go mbíonn sé scríofa agat, sé sin nach dtéann tú siar rómhinic, nach ndéanann tú go leor athscríobh, nach mbíonn tú ag obair ar feadh 3 nó 4 de bhlianta. Bhfuil an ceart agam faoi sin? Tá an ceart agat fé sin agus b'fhéidir gur locht orm é sin, táim deimhnitheach gur locht orm é sin. Ní hé ná léifinn siar orthu, ba mhaith liom cinnte léim siar ar chodanna nó ar nithe a bhaineann leo nuair a iarrtar ort go háirithe dul thar n-ais agus féachaint orthu agus píosa a léamh go poiblí nó mar sin dó. Ach yeah, ní raghainn siar orthu mar a deirim d'aon ghnó ar an gcuma san mar tá sé, tá sé, tá sé déanta, yeah, tá sé sin, tá sé, tá sé, go ndéarfainnse, yeah, bhíos ag rá gur dóigh gur, gur locht orm é sin ar shlí agus is locht orm chomh maith gur dóigh liom go scríobhaim ana-thapaidh. Mar shampla, arís, abair, thógfainn ana-aire go deo leis an gcéad chúpla leathanach. Is cuimhin liom leis an bhFear Dána, ní raibh fhios agam cad é an saghas stíl a bheadh agam mar an bréagstíl de chuid na tríú haoise déag, Gaeilge chlasaiceach, cineál bhréagach, Gaeilge chlasaiceach shacair a bhí ann. Ach nuair a bhí sé braite agam, ghluais an scéal, bhum, ana-thapaidh. Ach thóg sé tamall orm an chéad chúpla leathanach a fháil, más maith leat. Agus sin é mar a bhíonn i gcás rudaí áirithe, sé sin le rá, go háirithe más cúrsaí stíle, má tá stíl fé leith ag baint le leabhar, go mbíonn ort a rá leat féin, yeah, cad é an stíl a bheidh agam? Agus tógfaidh sé tamall ort an stíl a bheith agat, ach nuair atá sé agat, gluaiseann sé réasúnta réidh ina dhiaidh san. Sin cuid den dúshlán a bhaineann leis an scríbhneoireacht, dar liom, ach dúshlán fút féin, mar a. Agus an bhfuil córas agat, sé sin, an scríobhann tú píosa chuile lá nó an scríobhann tú b'fhéidir mí as a chéile agus stopann sin nó an bhfuil aon chóras faoi leith agat? Ná, níl aon chóras, níl aon chóras faoi leith agam. An t-aon rud a déarfainnse ná má tháimse meáite go hiomlán ar ar úrscéal a chur díom, go socróinn go gcaithfinn méid áirithe leathanach a scrí in aghaidh na seachtaine. Sin an cineál córais a bheadh agam. Dá bhrí sin, abair arís, 10 leathanach den úrscéal nó rud éigin in aghaidh na seachtaine. Agus sa mhéid sin, abair, ba chuma, b'fhéidir go scríobhfainn 3 leathanach, 4 leathanach, ansan gan tada a scríobh ar leath leathanach, abairt etc. a scríobh agus mar sin dó. Má bhím sáite sa rud, sin é, sin é an cur chuige a bhíonn agam. Ach is cuimhin liom, mar shampla, baineann sé le scoláireacht ar shlí agus d'fhoghlaimíos é seo fadó nuair a bhí an t-úrscéal Gaeilge á scríobh agam ar ábhar scolártha, más maith leat. Chuireas romham leathanach a scríobh in aghaidh an lae agus do b'iontach an faoiseamh é sin sa mhéid is tar éis míosa bhí 30 leathanach déanta, tar éis 2 mhí bhí 60 leathanach scríte agus dá bhrí sin bhí cos curtha agat isteach san ábhar. Agus mholfainn é sin do dhaoine go mbíodh tráchtais ar siúl acu nó leabhair á scríobh acu, dein rud éigin agus feicfidh tú cá bhfuil tú ag dul. Mura bhfuil ann ach cacamas, is féidir leat é a scrios. Má tá sé réasúnta maith, tá dul chun cinn déanta agat. So sa mhéid sin, nuair atáim istigh i lár rud éigin, scríobhaim méid áirithe laistigh de sprioc éigin ach do bheadh laethanta ná déanfainn aon rud agus bheadh laethanta ná féadfaí, ní hé ná féadfaí aon rud a scríobh ach d'fhéadfá scríobh níos mó ná 5 nó 6 uair an chloig in aghaidh an lae ar aon tslí, bheifeá spíonta. An féidir múineadh do dhuine cén chaoi le bheith ina scríbhneoir, dar leat? Ní dóigh liom gur féidir dáiríre. Is dóigh liom ar deireadh gur gur, mar a deir sibhse, gur gift, gur bronntanas nó mallacht ar shlí atá ann. Is dóigh liom gur féidir, más scríbhneoir duine agus a bhfuil ceardlann ar siúl agat leo, gur féidir leat cliste áirithe nó cleasanna áirithe nó moltaí áirithe, is féidir feabhas a chur ar rud éigin. Is féidir leat cur le rud éigin, baint uaidh, moltaí a dhéanamh ach ní dóigh liom gur féidir a mholadh, ní féidir leat a rá le duine, ní féidir a rá go mbeadh duine ina scríbhneoir mara mbeadh an cumas san ann. Ar nós, ar nós bua ar bith eile, sé sin le rá, abair, ní rabhas riamh, ceardaí ab ea m'athair agus ceardaí den scoth, ag cur snas ar throscáin agus ag déanamh troscáin freisin. Chaitheas m'óige ag obair leis. Ní fhéadfainnse 2 phíosa adhmaid a chur le chéile. Ní fhéadfainnse seilf a chur in airde nó bheidís ag titim anuas. Ní fhéadfainn aon rud, aon slacht dá gcuirfinn snas ar throscán, bheadh sé ar fud an tí, bheadh sé ar an urlár. Agus dá bhrí sin just ní raibh an bua ceart go leor, b'fhéidir, b'fhéidir go raibh claonadh leisce i gceist leis sin chomh maith céanna, ach ní fhéadfainn agus go leor, ach an oiread, abair, linn go léir a bhí ag imirt peile nó iomána. Thaitin sé liom, thaitin sé go mór liom bheith ag imirt peile, ag imirt iomána, ach bhí a fhios agam go rabhas an-theoranta, bhíos im lánthosach ar dheis nó rud éigin, bhíos in ann smacht a choimeád ar chúpla slat cearnach dá raghainn amach sa pháirc nó ar bith, thuigeas é sin go luath, ní fhéadfainn a bheith i m'ardléimitheoir. Dá bhrí sin, mura bhfuil buanna áirithe agat, agus tá aithne agam ar dhaoine go mba bhreá leo bheith ina n-amhránaithe, ach níl, níl, níl. Níl nóta ceoil ina gcloigne acu. Dá bhrí sin, an bua sin ann, anois, má tá sé agat go pointe éigin, is féidir cur leis sin, ach mura bhfuil sé agat, ní dóigh liom gur féidir leat sin a dhéanamh do dhuine ar bith. An mbíonn na léitheoirí i d'intinn agat agus tú ag scríobh? Bíonn, níl aon, níl aon léitheoir fé leith ach tá's agam go bhfuil léitheoirí ann agus uaireanta cuireann sé iontas ort mar casann na léitheoirí ort, léitheoirí óga, seana-léitheoirí agus casann siad ort sa tsráid, gheibheann tú litreacha go fánach, ní go rómhinic, tagann litreacha chugat ó am go chéile, uaireanta gearán, uaireanta ach arís is cuimhin liom, is cuimhin liom mar shampla, An píosa léirmheastóireachta is fearr a thaitin liom ná ag sochraid Bhreandáin Uí Bhuachalla tar éis dom píosa cainte a dhéanamh ag an tsochraid thruamhéileach agus ar mo shlí amach casadh cailín óg orm, b'fhéidir 10 mbliana, 12 bhliain d'aois, dúirt sí, 'Léigh mé amach agus thaitin sé go mór liom' agus arsa mise, 'Wow, sin an píosa léirmheastóireachta is fearr a fuaireas-sa. Bhíos ag siúl síos trí lár Phort Laoise, go bhfóire Dia orm, lá amháin agus chuala mé duine amháin a rá taobh thiar de mo dhroim, ar nós Mháirtín Uí Chadhain, 'There goes an t-úrscéal Gaeilge'. Chuala mé sin. Agus tagann daoine chugat a deireann siad, 'Yeah, léigh mé sin, léigh mé sin'. Dá bhrí sin, tá's agam go bhfuil léitheoirí ann agus tá's agam go bhfuil siad éagsúil ar fad, ar fad, ar fad. Agus tá's agat arís, ach an oiread leat féin, má bhíonn dráma agat, bíonn daoine ag an dráma agus feiceann siad é, baineann siad taitneamh as agus tá's agat go bhfuil siad ann. Ach cé hiad féin, ní bhíonn fhios agat, ní bhíonn fhios agat an chuid is mó den am ach tagann siad chugat agus yeah, mara mbeadh léitheoirí de shaghas éigin agat, d'éireofá as, is dóigh liom. Ach tá léitheoirí ann agus tá tuairim agat go mbeidh cuid acu dílis duit agus cuid acu i bhfeirg leat. Cé hiad na scríbhneoirí is mó a chuaigh i bhfeidhm ort féin? Is dóigh gurb é an rud a tharlaíonn ná go mbíonn scríbhneoirí a théann i bhfeidhm ort ag amanta fé leith de do shaol agus ní hé go mbeadh duine amháin ag dul i bhfeidhm ort an t-am ar fad. Agus Ar shlí, ar shlí eile, ceann de dhualgais, ar seisean, sa mhéid is go bhfuil aon dualgas i gceist, de dhualgais an scríbhneora, cur in aghaidh na ndaoine a théann i bhfeidhm ort nó gur maith leat féin. Agus, ach tá nós agamsa, tá sé cineál aisteach, nó nár cheart dom é seo a rá, ach cuir i gcás, dá mbeadh dráma á scríobh agam, b'fhéidir ar feadh an aga sin, ná léifinnse rud ar bith ach drámaí. Dá mbeadh, cuir i gcás, nuair a bhí, nuair a bhí, abraimis, Lámh Láimh Eile á scríobh agam, is scéalta bleachtaireachta, cé go raibh sé i mo chloigeann agam, is scéalta bleachtaireachta beagnach ar fad a scríobhas. Nuair a bhíos ag gabháil do leabhartha gearrscéalta, léifinnse an-chuid gearrscéalta. Ní hé go raghaidís i bhfeidhm ort ach do bhraithfeá. Atmaisféar nó timpeallacht nó aeráid nó rud éigin mar sin timpeall ort. Nuair a bhí an bhean feasa á léamh is á scríobh bhí dánta fada á léamh agam, clasaicí, dánta fada na Gaeilge, dánta fada Béarla, dánta fada de shaghas ar bith, dánta fada Laidine a dheineamar ar scoil agus dá bhrí sin agus cuireann siad san cineál scamall nó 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 bolagóid timpeall ort agus is mar sin a ghabhann daoine i bhfeidhm ort nó go mbíonn tú ag iarraidh iad a sheachaint, cur ina n-aghaidh. Agus sin an saghas cur chuige. Arís, ní riail é sin ach is rud é gur bhaineas taitneamh as agus go ndeininn ó am go chéile ar a laghad. Bíonn sé deacair iad a theacht ar foclóir go leabhar nua. Mar shampla, má thógann tú Méiscre na Treibhe agus é sin a chur i gcomparáid le Lámh Láimh Eile, tá an tá an stíl agus an fhoclóir thar a bheith difriúil ann. Tuigeann tú cén chaoi ar tharla sé sin? Bhuel, bíonn tú ag iarraidh, is dóigh liom, ar seisean, an stíl a chur in oiriúint don ábhar. Bhíos as mo mheabhair nuair a scríos Méirscín na Treibhe, ní foláir. An rud a bhí ansan, uimhir a haon, bhíos sáite sa Ghaeilge, b'in é ceann de na chéad rudaí a scríobh mé, ach bhíos tar éis tamall a chaitheamh istigh sa dufair, istigh sa bhforaois in san Afraic. Bhíos i mo chónaí istigh i bhforaoiseacha ar feadh tamallach agus bhraitheas cineál tachtaithe ag an raingléis, ag an ag an luifearnach, ag an ag an ag an rud mór seo a bhí i mo thimpeall agus chuaigh sé sin i bhfeidhm orm. So bhíos ag iarraidh cuid de sin a thabhairt liom agus gan amhras ansan nuair a scríos, abraimis, Gluaiseacht, toisc a bheith suite insan, agus leabhar do dhaoine óg, toisc a bheith suite insan, sa ghaineamhlach cuid mhaith. Chaitheas tamall sa ghaineamhlach, dheineas taisteal tríd an, tríd go leor den Sahara, bhíos nach mór in Timbuktu agus in áiteanna eile, agus bhí sé sin i bhfad níos loime mar bhí, bhí sé domhain, bhí sé, bhí sé te, bhí sé, bhíos chun rá, bhí sé fuar, bhí sé fuar ó thaobh foclóra, ní fhéadfá mórán a dhéanamh leis. So bíonn sé sin i gceist agus i gcás Lámh Láimh Eile, bhuel is cineál cúrsaí grinn a bhí i gceist ansan, a bheith ag iarraidh smeartáilt, a bheith ag iarraidh glic, a bheith ag iarraidh you know jócanna a chruthú agus mar sin de. Agus ar shlí níl le déanamh agat ach an an feisteas san, an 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 chulaith éadaigh sin a chur ort féin ar feadh tamaill agus tagann sé chugat réasúnta nádúrtha. Agus de réir mar bhíos a rá mar gheall ar leabhar Nóra Ní Anluain, na gearrscéalta beaga gearra, just tháinig tháinig siad chugam ceann i ndiaidh a chéile. Agus Lámh Láimh Eile nuair a bhíos á scríobh thagadh na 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 jócanna nó na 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 clis chainte chugam réasúnta nádúrtha. Is féidir leat cineál tú féin a shá isteach i gcineál áirithe bolagóide, mar a deirim, agus tagann sé sin chugat ar shlite. Ach ansan, ní mar sin a bhí, pé rud, níl 's a'm cad é, cad é mo ghuth féin, ach mar shampla, tá leabhar gearrscéalta nua go díreach críochnaithe agam. B'fhéidir go bhfuil níos mó de ghuth neodrach de mo chuid féin ann ná in aon rud eile. Tá an scéalta i bhfad níos nádúrtha nó níos nádúraí, más é sin a bheith ann, níos réalaí, go leor acu, níl siad ar fad, ná mar a bhí riamh, agus ar shlitibh níos, níos simplí, níos neamhchasta, agus b'in rud go díreach gur theastaigh uaim a dhéanamh ar feadh tamaill ar aon tslí. B'fhéidir an chéad rud eile aníos an rud eile ar fad ar fad a bheidh ann. Tá go leor aistriúcháin déanta agat, Alan. An bhféadfá labhairt linn faoi sin? Dheineas aistriúcháin ar chuid de mo ghearrscéalta féin a tharla ar shlí de thimpist. Sé rud a bhí ann, bhíos ar, ar, ní ceart a bheadh sé a rá ach ar junket timpeall na Gearmáine, buíochas le Dia leis an gComhairle Ealaíon, bhí scata againn, Bernard McLaverty agus Mary O'Donnell, bhí scata againn, Breandán Ó Beaglaoich sa bhliain 1996 agus bhí, b'éigean scéalta a léamh agus gan amhras ní raibh mo scéalta Gaeilge ar eolas ag mórán daoine agus scéalta gearra gearra as fabhalscéalta is mó a bhí agam. Dá bhrí sin b'éigean dom cuid acu a aistriú, rud a dheineas, ionas go bhféadfainn iad a léamh os ard do mhuintir na Gearmáine. Agus mar a tharla sé bhí go leor acu, ní raibh ach dornán beag déanta agam agus bhíos ag éirí bréan agus tuirseach agus dubh dóite díobh de réir mar a bhím ag dul timpeall ó chathair go cathair, agus thosnaíos á n-aistriú ar an bpointe, ar an dtoirt. Dá bhrí sin, bhínn ansan agus leabhar Gaeilge i lámh amháin agus mise ag aistriú go Béarla ag an am gcéanna. Agus nuair a tháinig mé abhaile arsa mise, bhuel, tá go leor díobh so aistrithe agam, agus dá bhrí sin, thosnaíos á scríobh amach agus rinneadh an leabhar gearrscéalta Parabolas de sin chomh maith céanna. Ach ansan, mar is eol duitse, hiarradh orm Cré na Cille a aistriú go Béarla, hiarradh orm Fuíoll Fuine a aistriú go Béarla agus cúpla gearrscéal eile le Máirtín Ó Cadhain. Dá bhrí sin, ní, níor chuireas romham ariamh a bheith i m'aistritheoir, ach caithfidh gur thaitin sé liom ar shlí, ar shlí eile ar fad mar bhí saghas saoirse, bhí tú ag dul i ngleic leis an nGaeilge agus leis an mBéarla ar shlí nár dheineas riamh roimhe sin agus thug sé sin sásamh an-mhór dom, saghas saoirse bhuile de shaghas éigin chomh maith céanna, cé nár liomsa na focail a bhí á n-aistriú agam, mar sin féin ba liomsa iad le mo rogha rud a dhéanamh leo, ní le mo rogha rud a dhéanamh leo ach le rud éigin a dhéanamh leo a bhainfeadh liom féin. Agus thaitin sé sin liom, dá bhrí sin tá smacht agus tá saoirse ag baint le cúrsaí aistriúcháin. Ó bhain na scríbhneoirí próis atá i nGaeilge faoi láthair ar chaighdeán níos fearr ná na filí atá ann, dar leat? A Mhíchíl, níl cead agam aon fhreagra a chur ar sin. Is dóigh liom nár cheart comparáid a dhéanamh eatarthu, le fírinne. Sa mhéid is Ghoill sé mar a ghoill sé ar Mháirtín Ó Cadhain ar shlí, agus an rud, cuimhním i gcónaí an rud dúirt Máirtín Ó Cadhain, go ndúirt sé, níl tada fágtha sa bhfilíocht sa Ghaeilge ach liricí gearra. Agus bhí daoine ag cur a mbundún amach ag rá go raibh sé in aghaidh na filíochta. Ní raibh. Bhí sé ag rá níl tada sa Ghaeilge ach liricí gearra. Agus bhí an ceart aige sa mhéid sin. Cuid mhór, abair, tá rudaí eile ann. Ach braithim gurb é rud a bhí i gceist aige ná bhí gnó na filíochta riamh anall éagsúil go pointe le liricí gearra amháin. D'insítí scéalta sa bhfilíocht, dhéantaí dráma, drámaí sa bhfilíocht, bhíodh fealsúnacht sa bhfilíocht agus mar sin de. So sa mhéid sin, abair, agus sa mhéid sin bhí an ceart aige agus is dóigh liom go gcúngaíonn sé an fhilíocht ná fuil ann ach liricí gearra. Tá cuid acu ar fheabhas agus tá filí den scoth tagtha ar an bhfód, ag teacht ar an bhfód an t-am ar fad. Ach arís rud a bhí ag tabhairt le fios aige, ní leor filíocht agus an litríocht go hiomlán. Agus níl le déanamh, agus bhínnse á rá so i gcónaí le daoine, Gabh isteach in aon leabhar, in aon siopa leabhar in aon tír ar domhan, cad iad na leabhair a cheannaítear agus a léitear thar aon cheann eile? Is leabhartha ficsin, is leabhartha próis, is úrscéalta, gearrscéalta go pointe ach úrscéalta den chuid is mó, b'fhéidir leabhartha staire, leabhartha féinchabhrach, ach ní, agus is cuimhin liom, agus luaigh mé seo i gcónaí, chuireas isteach i leabhar, i siopa leabhar i Sasana blianta ó shin, Bhíos ag lorg leabhar filíochta agus d'fhéach an cailín orm le hiontas, dúirt sí, They're over there with the esoterica. Dá bhrí sin, tá an fhilíocht go hiontach, tá sé go hálainn, ach ní litríocht na Gaeilge iad go hiomlán agus bhí an baol ann ar feadh i bhfad agus faraor géar, tá go leor de lucht acadúil na Gaeilge, go gcaithfidh mé a rá, atá róleisciúil le prós a léamh. Léann siad filíocht mar tá sé níos fusa déileáil le filíocht ná déileáil le prós. Má chaitheann tú úrscéal 300, 400, 500 leathanach a léamh, tógann sé tamall agus tógann sé dua agus tógann sé machnamh agus tógann sé, níl mórán ag baint leis an bhfilíocht ach tá sé níos fusa bheith ag déileáil le liricí gearra ná le smaointe go dtógann sé cúpla bliain ort iad a ionramháil. So sa mhéid sin, abair, is ceist an-dheacair í ach ní dóigh liom gur cheart comparáid a dhéanamh eatarthu. An mbíonn tú ag magadh faoi do chuid léitheoirí, ag pleidhcíocht leo nó ag iarraidh amadán a dhéanamh dóibh uaireanta? Is dócha go mbíonn, ach is dóigh liom gur ag déanamh grinn liom féin cuid mhaith a bhíonn i gceist. Ní déarfainn, ní déarfainn gur ag magadh fúthu a bhím. Ag pleidhcíocht, cinnte, ag déanamh spraoi, ag déanamh spóirt, ach sin cuid den saol. Deinim amach, mar shampla, go bhfuil. go bhfuil an iomad den saol leamh, go bhfuil an iomad den saol, agus baineann sé le cúrsaí meabhrach chomh maith. Is dóigh liom, duine ar bith ná fuil acmhainn grinn aige, agus acmhainn íoróine, agus acmhainn seasamh siar, gur duine é sin nach bhfuil mórán meabhair cinn aige, nó aici, le fírinne. Sé sin le rá, is cuid den mheabhair cinn a bheith in ann magadh a dhéanamh fút féin, magadh a dhéanamh fé dhaoine eile, mar is ionann sin go bhfuil tú ag seasamh siar, go bhfuil tú ag rá. Níl mé sáite anso, tá mé sáite ann ach is féidir liom seasamh siar agus a bheith, agus féachaint ar rud, abair, mar a bheadh sé i bhfad uait, mar a bheadh sé ar an dtaobh eile den domhan. Agus sin, sin cuid den, sin cuid den, den mheabhair cinn. Tá an iomarca dáiríreachta agus an iomarca daoine gur, gur pus-léirmheastóirí iad, dar liom, bhuel, agus ba cheart go gcuirfí deireadh lena leithéid, dar liom. B'fhéidir go léifeá píosa beag dúinn as d'úrscéal Lámh i Láimh Eile. Ceart go leor, léifidh mé an tús ar fad. Bíonn an tús thar a bheith tábhachtach, d'fhéadfainn go leor eile a léamh ach seo mar atá sé. Bean an Fhir Rua is teideal don chaibidil. Bhí sé déanach. Bhí na néalta beaga ag dul a chodladh lasmuigh den fhuinneoig. B'í an t-aon fhadhb amháin ná ná raibh fuinneog ar bith san oifig agam. Dá mbeadh fuinneog agam san oifig is dócha go dtaispeánfadh solas na gréine salachar. Níor mhiste liom salachar mar is ar shalachar a bhí mo chuid airgid ag brath, salachar daoine seachas salachar salachair. Óir cén áit ar fud an tsaoil bhréanaigh a bhfaighfí níos mó salachair ná i measc daoine? Níor fhág sin ná raibh sé déanach. Bhí lá fada curtha isteach agam im shuí is ag machnamh. Bhí an machnamh chomh fada leis an lá ach ní raibh chomh suimiúil. Ní féidir liom a rá go raibh toradh iontach ar an machnamh ach sin é mar a bhíonn sé. Alan Titley, go raibh míle maith agat as do shaol scríbhneora a roinnt linn.